Dzień dobry widzowie, w pierwszym filmie z nowego roku. Dzisiaj osiedlową ekipą jesteśmy bardzo blisko naszego miejsca zamieszkania i zapraszamy Was na kolejny odcinek kolejowy. Tym razem, jak widzicie, jesteśmy w Hebziu, ale skończymy przy kopalni Pokój, a przynajmniej tak pokazuje mapa. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Absolutnie nie potrafię funkcjonować bez wyjść w teren, a w szczególności tych kolejowych. Lubię zgłębiać fenomen kolei ze wszech miar. Interesuje mnie jej historia i technika, jednak moim największym hobby są piesze spacery wzdłuż nieużywanych, a nawet rozebranych tras. Ponieważ mieszkam w pobliżu Hebzia w Rudzie Śląskiej, dawniej największego węzła kolejowego w tej części Europy, można powiedzieć, że dotykam raju. Tym razem wymyśliłam sobie nie lada gratkę, bowiem pierwszy weekend nowego roku postanowiłam wybrać się wciąż fizycznie istniejącą, jednak mówiąc ogólnie niewiele eksploatowaną linią kolejową numer 187, kopalnia węgla kamiennego Pokój, Ruda Orzegów. Była to także kolejna okazja do poznania mojego miasta z innej strony, można powiedzieć, że bardziej intymnej, rzadziej dostępnej na co dzień. Zacznijmy od kilku słów na temat samej linii 187 i jej znaczenia dla regionu i jego historii. Trasa kolejowa łącząca węzeł w Hebziu z bocznicą przy KWK Pokój stanowi fragment linii kolejowej nr 187 w sieci PKP PLK. Jej formalna nazwa, jak wspomniałam, brzmi KWK Pokój Ruda Orzegów, jednak w praktyce obejmuje ona odcinek od terenu kopalni Pokój, obecnie Ruda Ruch Pokój, przez Rudę Czarny Las i Rudę Wschodnią do Hebzia i dalej w kierunku Orzegowa. Linia ta jest jednotorowa, niezelektryfikowana, o charakterze lokalnym, o długości 4 km 771 m z rozstawem szyn 1435 mm i maksymalną prędkością eksploatacyjną 30 km na godzinę. Wiecie co? Codziennie przejeżdżam DTS-ką, o ile pracuję, bo dojeżdżam do pracy, jak wiecie, do Katowic. Ale z tej perspektywy to jeszcze DTS-ki nie widziałam, więc super się cieszę, że wreszcie mam okazję to zrobić. I szczerze mówiąc, nie skojarzyłam, że ten wiadukt właśnie się wiąże z tą linią, czy też z tym odcinkiem, po którym dzisiaj spacerujemy. Od wielu lat trasa nie pełni już swojej pierwotnej funkcji komunikacyjnej. Ruch pasażerski został zawieszony jeszcze w drugiej połowie XX wieku, kiedy to kursujące tędy pociągi robocze przestały obsługiwać dojazdy pracowników zakładów przemysłowych i górniczych. Równocześnie ruch towarowy ulegał stopniowej redukcji wraz ze zmianą modelu funkcjonowania górnictwa i zaplecza przemysłowego Rudy Śląskiej. Historycznie linia 187 miała ogromne znaczenie dla rozwoju lokalnego przemysłu, zwłaszcza dla obsługi KWK Pokój oraz sąsiednich zakładów. Wraz z restrukturyzacją kolei, spadkiem zapotrzebowania na transport kolejowy i przejściem zakładów na logistykę drogową, jej rola systematycznie malała. Nie minęło długo i jesteśmy już przy Kaufhausie, czyli przy osiedlu na Frynie, na Nowym Bytomiu, ale z takiej strony, z której jeszcze Wam nie pokazywałam tego osiedla, jakby dobrze się przyjrzeć, to za mną mniej więcej jest wielki piec aktualnie w remoncie, ale przez te krzoki go nie zobaczycie. Transport pracowników zastąpiono komunikacją autobusową, a przewozy materiałów stopniowo ograniczano do minimum. Wśród wspomnień mieszkańców Rudy Śląskiej szczególnie wyróżnia się Hebziok, czyli lokalny pociąg pasażerski, który przez dziesięciolecia pełnił rolę nieformalnej, lecz niezwykle ważnej komunikacji wewnątrzmiejskiej. Kursował na trasie łączącej Kochłowice z Hebziem przez dzisiejsze dzielnice Nowy Wirek, Czarny Las i Rudę, obsługując głównie dojazdy do kopalń i zakładów przemysłowych, takich jak właśnie kopalnia węgla kamiennego Pokój, czy też huta Pokój. Powoli troszkę okrężną drogą wracamy na tor i już niebawem wyjdziemy w pobliżu kopalni Pokój i na razie zobaczyliście fragmentarycznie oczywiście osiedle Kaufhaus, które już znacie z nieco innej strony z moich materiałów i moi drodzy, był tam też po niemiecki schron przeciwlotniczy. Dzisiaj akurat do niego nie będziemy wchodzić, co nie oznacza, że takiego odcinka nie będzie. Nie był to pociąg w klasycznym sensie komunikacji publicznej. Jego rozkład podporządkowany był zmianom roboczym, a pasażerami byli przede wszystkim górnicy i pracownicy przemysłu, dla których Hebziok
stanowił codzienny element rytmu dnia. Ostatnie kursy Hebzioka odbyły się na początku lat 80. XX wieku wraz z postępującą restrukturyzacją kolei i stopniowym odchodzeniem od lokalnych przewozów pracowniczych. Zanik tej linii pozbawił miasto jednego z najbardziej charakterystycznych środków transportu, lecz sama nazwa przetrwała w pamięci mieszkańców jako symbol przemysłowej epoki Rudy Śląskiej. Obecnie linia 187 formalnie istnieje, jednak w praktyce jest niemal całkowicie nieużytkowana. Jesteśmy już przy rozjeździe, który był widoczny na mapie. Tutaj za mną odnoga, którą nie szliśmy, przyszliśmy stamtąd. No i moi drodzy, wszystko się skrzyżuje przy dawnej kopalni Pokój. No i powiem Wam, że tutaj ta trasa jest dość mocno uczęszczana. Tu znowu za nami pan z pieskiem. Jak widzicie, wszystkie te odcinki są niezelektryfikowane i przebiegają, można powiedzieć, tuż za osiedlami. Zresztą znacie już takie miejsca z innych naszych nagrań. I ja też pamiętam dźwięk Gagarynów i zapach, jaki pozostawiały, bo wychowałam się niedaleko właśnie dość dużej linii kolejowej, ale był tam też niezelektryfikowany fragment, którym jechały właśnie pociągi z kopalni. I ten dźwięk, ten zapach, to się pamięta na zawsze. Poszczególne odcinki wykorzystywane są jedynie sporadycznie do manewrów technicznych lub obsługi nielicznych bocznic zakładowych. W terenie widoczne są fragmenty torowiska zarośnięte roślinnością, a część infrastruktury pozostaje w stanie wyraźnego zaniedbania, utrzymywana jedynie w podstawowym zakresie technicznym. Na chwilę obecną nie istnieją oficjalne, szeroko zakrojone plany reaktywacji tego odcinka linii 187, ani przywrócenia tutaj regularnego ruchu pasażerskiego czy intensywnego ruchu towarowego. W dokumentach planistycznych regionu pojawiają się natomiast koncepcje rewitalizacji innych tras aglomeracyjnych, między innymi na odcinku Bytom, Ruda-Hebzie, Zabrze, ale na ten moment rewitalizacja połączenia w kierunku kopalni Pokój nie jest brana pod uwagę. W efekcie dawna linia przemysłowa nr 187 funkcjonuje dziś głównie jako relikt infrastruktury górniczej i kolejowej zachowany w przestrzeni miejskiej Rudy Śląskiej. To świadectwo naszego przemysłowego dziedzictwa i stopniowej transformacji systemu transportowego całego regionu. Ale ten spacer po raz kolejny uświadomił mi, że stare trasy, wyryte w pamięci i rytmie dnia mieszkańców, to coś znacznie więcej niż wspomnienie zapachu spalin silników wysokoprężnych i dźwięk kół lokomotywy o każdej porze dnia i nocy. To szlaki, z których korzystamy na spacer czy na rower. W okolicach torowiska kilkukrotnie mijamy ścieżki rowerowe, zaś w pobliżu osiedli ludzie używają starej trasy jako skrótu do domu. I nawet jeśli tory ulegną kiedyś likwidacji, choć osobiście wierzę w sens ich przywrócenia do funkcjonalności, dawne szlaki i tak pozostaną w naszej pamięci. Moi drodzy, i to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Żegnam się z Wami spod tego, co tutaj zostało po kopalni Pokój. Jeżeli ten odcinek Wam się podobał, chcielibyście więcej takich, no to zostawcie koniecznie łapkę w górę. Nie zapominajcie także o subskrypcji. Miło będzie mi, jeżeli wciśniecie dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmach. A będzie mi również bardzo, bardzo miło i z góry uprzejmie dziękuję wszystkim tym, którzy zechcą zostać moimi patronami. Pamiętajcie, że cała pomoc idzie na koty. Moi drodzy, dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia. Cześć!